guys, so bertemu lagi dengan Arnantia. So review kali ini aku akan bikin squishy collection. Baru kali ini aku senang karena hari Minggu itu aku beli squishy. So aku nggak bermasnya bohong. Nah so sebelum mulai video ini jangan lupa klik like, comment, and share di bawah ini. So lanjut aja kita mulai. Let's get started. Jadi yang pertama aku punya dari yang ini aku punya jamur, tapi sisa kepalanya doang. Ini Enso. Yang slow banget, tapi ini belakangnya udah gini dilem karena waktu itu bikin challenge tapi nggak di HP yang aku yang kan ada 3 HP ya. Next yang kedua aku punya ini, aku agak buru-buru. Yang kedua aku punya jamur lagi, cuman yang kayak gininya ini udah potong, ini ada teksnya. Ini maaf nih, beda guys, karena tangan ini lagi sakit, jadi ini teksnya. Next yang ketiga aku punya panda. Ini teksnya aku beli yang 10.000. Ini sushinya, ini belakangnya yang agak soft gitu, ini yang ada gini. Aku beli yang warna kuning. Next yang keempat aku punya Budetama. Ini squishy-nya yang punya aku sendiri. Kalau aku punya 1, 2, 3, 4. Kalau aku punya 6 squishy. Kalau teteh aku sih punya 4 squishy. Dan kalau ini squishy-nya cuma dipencet-pencet doang, slime-nya tuh ya. Next yang kelima aku punya Hello Kitty Coffee. Ini ada teksnya. Teksnya mau dibiarin. Nih. Ini squishy-nya. Nggak kelihatan slow-nya gitu, kita gini nih. Next one, ini yang terakhir, yang paling jumbo di semua squishy aku ya. Dan yang kemarin aku baru beli hari Minggu, kan sekarang aku bikin videonya hari Senin, maaf. Terusnya aku bikin videonya hari Minggu sekalian ke lapang gitu, mau vlognya di lapang juga, dan tapi nggak bisa. Nah jadi aku beli ini dia. Ini namanya Lombret, squishy Lombret. Squishy Lombret. And so slow dan soft dari squishy aku. Dan ini belakangnya. Next kita buka plastiknya. Aku nggak bermaksud nyombong. Ini nanti aku kasih tahu harganya setelah akhir video. Ini yang kayak ada, tapi aku paling suka di belakangnya karena bagus gitu ya daripada depannya. Kalau gini gelap ya.
Maaf gelap dulu ya, maaf kalau gelap. Ini squishy-nya, maaf kalau digelapin. Monyong. So maaf ya, aku nginin lampu terus. Dan ini udah habis, aku pakai kardus dulu. Boxnya tuh lagi ada di sini, yang ada suara ini, lagi dipakai buat balon gitu. Buat namanya tuh bola kecil-kecil yang warna-warni. Ini squishy. Ini squishy aku semua. Dan teteh aku sih nggak beli squishy, cuman aku doang. Dan nanti aku mau nge-vlog squishy, beli hunting squishy. Ini belakangnya halus gitu. Ya Ricci sudah punya ya. Ricci sudah punya sih. Sorry. Bentar ya. Bentar. Ini baunya kurang enak. Aku kayak makan asli nih. Dan so habis. Tapi kok ini sakit perut tadi. Ini sebelahnya kalau kalian nge-squeeze tuh squeeze tuh paling suka aku ininya, agar mastiin slow. Ini slow and next aku mau ngeliatin squishy collection tetaku. Guys, sudah diambil. Aduh monyong. Dari yang pertama, dari yang mini, punya banana yang mini ini. Kalian komen mau yang mana? Mau squishy yang mana? Ini ada jendela. Terusnya bagusan gimana ya? Bagusan ini ya. Bisa. Nih. Next, yang kedua, tataku punya Gudetama sama dengan yang aku. Next, yang ketiga, tataku punya medium donat. Aku sih hilang donat aku hilang, belum ketemu. Terusnya aku punya 7 squishy karena hilang. Ini dia, ini squishy-nya. Ini udah crack gitu, udah ngebelah kalau kalian nggak percaya. Ini ya, 1, 2, 3. Tapi baunya enak banget. Enak, kayak blueberry gitu kan. Kalau kalian udah pernah nyobain blueberry, komen. Dan wanginya sama atau enggak kalau kalian punya donat squishy. Next, yang terakhir, yang keempat ataupun yang terakhir, teteh aku punya jumbo. Susnya aku ada 8 karena yang ini elang jadi hangus. Nggak slow gitu karena udah ada air. So, kalian komen yang
suka squishy tetaku, suka squishy aku, suka squishy tetaku, dan komen di bawah. Dan kalian lebih bagusan mana? Lebih bagusan mana? Kalau kalian omelet apa omelet? Omelet apa long bread atau long mat atau apa? Nih long bread ya. Nah terus dari yang ini sama yang ini sih dua-duanya juga suka karena sama. Terus yang sukaan yang ini apa yang ini? Kalian komen, ini warna oranye, ini warna kuning, ini warna oranye. Komen ya yang suka yang mana. Yang sini aku, yang sini tetehku. Kalian suka yang mana dari yang ini? Next yang terakhir, ini kok sama ya? Aduh, ini kalian suka yang mana? Ini dari belakangnya dulu, ini depannya. Kalian suka yang mana? Komen di bawah ini. So thanks for watching, udah nonton. Jangan lupa klik like, komen, and share di bawah ini. So thanks for watching, bye.